Hello guys, di pek Mynta Khasi hang ni ngadan da uni amul malai paneer uba ngamut ban pen fi Mynta Khasi ban Shet uni namar babu na preng jong pi kila ya request singa pangan Shet Paneer te uni hang ni udan 1 kilo udan sanspa gram please. Te kadol jong ni kadai lai spa nyopukra tingka te uni mentangan Shet ngan pen fi kumnu ban Shet bat ulang opesuk bah te mentangan Shet uni bat kerukom Shet uni mentasi kan long bangan Shet da dry masala paneer balong opesuk bah ban Shet te kan beslam shui kupon ni lai ban sedang ban Shet no mentang adap saya uni paneer ni udai frozen paneer dengan lek anu ni mentang hap Shet shwa ba unjam te pek hang ni roh plastik la adap thok lupa mentang la pon uni paneer hakani ko dengan pon ko bash pon ni di po unde jam te sakawai ngamut ban ong uni paneer pila ban yo na kono dukan ba he khamtam na pok dailan te ngan show ni mentang ko bash pon ni di hadu de jam dah ada nutungan sapen ibiang fipat mentang la adap Shet uni adap dan tash prominent bat udang klut ha fi te uni mentang pe udang klut ha tang bang an oi fi la jam dengan lek komno uni mentang ap shpang und de tha dah hadi nang tu ngan saon bat ngan sapen i pa fi la di tha bat mentang adap od bat pech ni ula ibang ha namar bang adap od komni saudong te mentang lek komno an sedang ban Shet no kakarai kalau kluy mentangan teh nak kompanyang mentangan teh nak show jira bad uni jira ngan king bad ngan peni malum mala pok medium flame mentangan teh nak show hunsun bad using ngan Shet Mynta bat ngan Shet kumba shpang tang bo uchu saw malum mala mentang tap sa upian bat ngan Shet uni upian Mynta kumba al nilai minit mentang tap na sa saw bat Shet ini Mynta kumba arne lai minit Mynta hadin ar nilai minit banga Shet ini so dengan berna so shirmen dah hadin nang to ngan ber uni red chili powder bat uni ujira powder nang ta ngan sa ai pat uso maret mentangan Shet uni kumba minit takalo flame mentangan bena sakam luak tap na paneer thì king bhai uni Mynta jai Rasio ada bat ulas ma bang bha và guys we have king ski đây hap king ski na mario pra yo pra te nan tap na kay ni Mynta tangan Shet kumba ane lai minit hakalo flame Mynta upanir ulai te halas untuk mentangan lek kumno ngan bian asa garam masala bat usok mungkin ing bhajai uni te ulai bat ngala kwalik bam no kloy okay king bhasha jai tada lại băng ba phết lại băng lại tiền khăn ọc liang
Halia trying angu ime shwa bang shim gdi jibam khu ni gabam kalong patai ke mai kha jingi angu ai puram shime amen. Tem ta kasni kumba fi om fi baro abangan pan i ba Shet Paneer tem ta kasni finally mo Paneer ha. nilai wan adu paneer tingi ni mat no nama budang klui tingi mat ot paratha nama ba ci smart dan ban dot wata ni paratha te pito ko ire Fi anam khan namne. ho kan kon te okay ngan mat chwa lang bat u paneer Jam ni paneer. Paneer dia jam jam ha pito Ken ma ko wat shat slam. Yo shu e ha. Ma. Shat tang ha po. Lai nya 2 minit. Tai lai 2 minit ma. Ang fi am ko ba ba uni recipe bon ra mangi menta kasni mo long besok bat udai ru way ka bakong sana bat ban batai fi ba uni udai u dry masala paneer ya fi baklai fi ong udai da kom way na mar uni udan bun sai ba ka kom shat paneer tengi wan ra du bes simple nang ba fin ya sop ban shat ma fi lang baro ma bat long bang ba ni shi thoi ki tang kata Laban ba mat kajaru. Ne batu ata. Ma. Ne batu nan ru kumju he. ba bang than bat ni am udai hi bat ata hi ma Nan. An shoy fi am nada fi libam po restoran ne fi shu order ne am uni hakaram plus kata fi yo tang kanu piece lai 1000 piece ye tharai mo hakastang bastang ba fi yo na mal balai bo uni ujaj am du baram te restoran ni te kini di bi baram dor an plus kata rumah ulang ko bang ya kata ngam ong ta bon numbang ubang ba tang bolong da fi thi di pat hayang fi chat hiam pin bam ru la hun na kadang sendan Try ban shat kum ni. Ni. Jing pang shat ha. Saka jam. Tako masih kuat ni recipe mah. Ngilak ni dah subhan comment, like, subscribe dulu. Tunjuk. Namar balai hak jing syang dang ong bangan empat pen i recipe phang juk pani namar bang dang planning diki wei ma khantam ni bun kamatan tang ba ngila yo bun ba ki comments ba pi ong pen i recipe jong pani pen i ro diki besok ba pin sok ban shan bat ru ulong uba lumbam pot than tem ta sini tangkat ni hi kisai kinu pia prefi hak next video